Паян республикӑри Общество палати ҫӗнӗ йышпа ӗҫлеме пуҫларӗ. Пӗтӗмпе унта 21 пайташ. Ҫиччӗшне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ сӗннӗ, тепӗр ҫиччӗшне Патшалӑх Канашӗ. Ыттисене общество пӗрлешӗвӗсен хастарӗсене конкурспа палӑртнӑ. Тӑватӑ ҫул каялла республикӑра Общество палатине пуҫарнӑ. Унӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри – общество пӗрлешӗвӗсене патшалӑх политикине хутшӑнтарасси, вырӑнти хӑйтытӑмлӑха тата регионти влаҫ органӗсене улшӑнусем кӗртесси, социаллӑ, культура, экономика тытӑмӗнчи ҫивӗч ыйтусене татса пама пулӑшасси. Общество палатинче 21 пайташ, вӗсенчен вунтӑваттӑшӗ республикӑри тава тивӗҫлӗ ҫынсем. Вӗсенчен ҫиччӗшне республика Пуҫлӑхӗ сӗннипе кӗртнӗ, тепӗр ҫиччӗшне Патшалӑх Канашӗ суйланипе. Халӗ йӗркеленекен общество палати 2018 ҫулччен ӗҫлеме пултарать. Михаил Игнатьев граждан обществин институтне тивӗҫлӗ шайра аталантарнӑшӑн ҫак тытӑмра ӗҫленисене Раҫҫей общество палатин Хисеп грамотипе, Тав хучӗпе чысларӗ. Общество палатин ҫӗнӗ йышне суйларӗҫ. Унӑн председателӗ малашне Алексей Судоленков пулӗ. Вӑл Шупашкарти электромеханика колледжӗн директорӗнче тӑрӑшать. Унӑн кандидатурине пурте ырларӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. 2012 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче Владимир Путин Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн должноҫне виҫҫӗмӗш хут йышӑннӑ хыҫҫӑн халӑх пурнӑҫне лайӑхлатма тивӗҫ 11 указ ҫирӗплетнӗ. Документсемпе килӗшӳллӗн вӗрентекенсемпе культура ӗҫченӗсен ӗҫ укҫине регионти вӑтам шалупа тан ӳстермелле. Тухтӑрсемпе наука ӗҫченӗсен вара икӗ хут пысӑкрах пулмалла. Унта ҫавӑн пекех коммуналлӑ хуҫалӑх, строительство тата демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатмалли майсем пирки каланӑ. Ҫу уйӑхӗнчи указсем Чӑваш Енре мӗнлерех пурнӑҫланса пынине ятарлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Паян лару-тӑру ҫӑмӑлах мар пулин те ҫу уйӑхӗнчи указсене пурнӑҫа кӗртмеллех. Йывӑрлӑхсем бюджетра укҫа-тенкӗ ҫитменнипе ҫыхӑннӑ. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, 2012 ҫултанпа тӑкаксем 3 миллиард ҫурӑлӑх ӳснӗ. Пӗрремӗш ҫулхине ҫу уйӑхӗнчи указсене пурнӑҫа кӗртме 2 миллиард ытларах уйӑрнӑ пулсан, кӑҫал 6 миллиард. Тӑкаксен пысӑк пайӗ ӗҫ укҫи валли. Ытларах вӑл социаллӑ тытӑмра тӑрӑшакансен, культура учрежденийӗн ӗҫченӗсен, тухтӑрсен, вӗрентекенсен, воспитательсен ӳсмелле. Ларура пӑхнӑ тепӗр ыйту уйрӑм категориллӗ граждансене эмелсемпе тивӗҫтересси. Ку ушкӑна стационарта сипленекенсем, ВИЧ тата туберкулезпа чирлекенсем кӗреҫҫӗ. Бюджетра палӑртнӑ укҫа-тенкӗ ҫителӗксӗр пулнӑ, федераци бюджетӗнчен хушма 104 миллион килсен ыйту татӑлнӑ. 33 миллионӗ сусӑрсене эмелсемпе тивӗҫтерме кайӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ӗнер Чӑваш Енре ултӑ ҫын путса вилнӗ кун пирки Следстви комитечӗ пӗлтерет. Муркаш районӗнчи Патаккассинчи 42 ҫулти арҫын юлташӗпе эрех ӗҫнӗ хыҫҫӑн ял ҫывӑхӗнчи пӗвене чӑмса тухма шутланӑ. Каялла тухайман. Тепӗр инкек те ӳсӗр пулнӑран сиксе тухнӑ Шупашкарти Байконур микрорайон ҫывӑхӗнчи пӗвере 30 ҫулти арҫын хӑйӗн юлташӗсен умӗнчех шыва путнӑ. Канаш ҫывӑхӗнчи пӗверен 45 ҫулти арҫын виллине кӑларнӑ. Вӑл ирхине кунта хӑйӗн машинипе килнӗ пулнӑ. 44 ҫулти Хӗрлӗ Чутай ҫыннин кӗлеткине вара халӗ те тупайман. Анат Ҫӗрпӳкасси ҫывӑхӗнчи кӳлле ӳсӗрле кӗнӗ вӑл. Атӑлтан Ҫӗнӗ Шупашкар ҫывӑхӗнче 30 ҫулти арҫын кӗлеткине туртса кӑларнӑ. Вӑл кам пулни паллӑ мар. Пур тӗслӗхре те ҫынсем юраман ҫӗрте шыва кӗнӗ арҫынсенчен ытларахӑшӗ ӳсӗр пулнӑ. Шыв хӗрринчи хӑрушсӑрлӑх пирки самантлӑха та манмалла мар. Ачасене сӑнасах тӑмалла. Шыв хӗррине аслисемсӗр кайма юраманнине аса илтермелле. Республикӑра 47-мӗш хут Зарница тата Орленок ҫар вӑййисем вӗҫленчӗҫ. Ӑмӑртӑва мӗнпур муниципалитетран 77 ушкӑн хутшӑнчӗ. Чӑваш Енре Зарница ҫар вӑййисем 47-мӗш ҫул пӗр чарӑнми иртеҫҫӗ. Конкурс темиҫе тапхӑра тӑсӑлать. Вӗренӳ ҫулӗ вӑхӑтӗнче шкулсенче, училищӗсемпе техникумсенче чи хастаррисене суйлаҫҫӗ. Унтан ачасем муниципалитет шайӗнче пӗлӗвне тата вӑй-халне тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче вара пине яхӑн ҫамрӑк кашни ҫулах пӗр-пӗр лапамра пуҫтарӑнать. Кӑҫал вӗсем Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам ялӗ ҫывӑхӗнчи Хӗвел лапамӗнче палаткӑсенче пурӑнчӗҫ. Михаил Игнатьев ҫамрӑксене саламланӑ май ҫак вӑйӑра пурте пӗр командӑра пулнине туйни, пӗр-пӗрне пулӑшни пӗлтерӗшлӗ терӗ. Ҫак юхӑма аталантаракансене уйрӑммӑн тав турӗ. Вӗсем хӑйсен пуҫарӑвӗпе хӗрсемпе каччӑсене хавхалантараҫҫӗ. Ҫакӑнта хутшӑнакан ачисем вара ҫӗршывӑн чи вӑйлӑ сыхлавҫисем пулса тӑраҫҫӗ. Эпир хутшӑннӑ хальхи пек вӑйлӑ ҫӳллӗ шайра иртмен вӗсем. Мӗншӗн тесессӗн паянхи куна пӑхсассӑн ашшӗ-амӑш те укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ, шкул бюджетӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Вӗсем. Военный формӑсене тӑхӑннӑ пӗр пек формӑсемпе. Кашни класӑн, кашни отрядӑн пур хӑйсен ялавӗсем, хӑйсен знакӗсем. Вӑл ведь дисциплинӑна лайӑхлатать. Кашни ҫакӑнта хутшӑнакан паянхи куна шухӑшлать хӑйӗн ҫинченех мар, юлташӗ ҫинчен шухӑшлать. Вӗсем отрядпа килнӗ пулсассӑн пӗтӗм отряд ҫӗнтерессишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ӑмӑрту тӑватӑ куна тӑсӑлчӗ. Ҫут ҫанталӑк йывӑрлӑхӗсене парӑнтарасси, стройпа утасси, туризм, ишев, ӑмӑртусем тӗрлӗ енлӗ. Унсӑр пуҫне теори пайӗнче историе, пулӑшу мелӗсене пӗлнине кӑтартса памалла. Чылайӑшӗ кунта пурнӑҫ тӗрӗслевӗ витӗр тухать. Ачасем хӑйсем тӗллӗн апат пӗҫереҫҫӗ, ӗҫ кунне йӗркелеҫҫӗ. Ӑмӑртусенчен пушансан та ачасем пултарулӑх конкурсӗне хутшӑнаҫҫӗ. Зарница ушкӑнӗнче кӑҫал Патӑрьелӗнчи пӗрремӗш вӑтам шкул команди пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Уншӑн питӗ савӑнтӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн пӗлтӗр эпир пӑртак кӑна лекеймерӗмӗр пӗрремӗш вырӑна, иккӗмӗш кӑна тухайрӑмӑр. Ҫавӑнпа та кӑҫал эпир тата вӑйлӑрах тӑрӑшрӑмӑр. Ҫак ӑшӑ кунсенче, ӑшӑ кӑна мар, шӑрӑх кунсенче эпир чӑн-чӑн ҫар салтакӗсем пекех пурӑннӑ эпир кунта. Эпир ҫар пӑттине те ҫинӗ. Чи вӑйлӑ, чи илемлӗ вырӑн ку пирӗн Патӑрьел районӗнче шутланать. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн ку питӗ чыслӑ кунта пулнӑшӑн. Ӑмӑрту пӗтӗмлетӗвӗсемпе кӑҫал Ҫӗрпӳри пӗрремӗш вӑтам шкул «Орленок», Шӑмӑршӑ вӑтам шкулӗ «Кадетсем», Муркашри «Родина» ҫарпа патриотлӑх клубӗ, Патӑрьелти професси техникумӗ професси паракан вӗрентӳ учрежденийӗсем ушкӑнсенче пӗрремӗш вырӑнсене йышӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем кӑҫал авӑн уйӑхӗнче федерацин Атӑлҫи округӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов. 1894 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче халӑхсем хушшинчи Олимп комитетне туса хума йышӑннӑ. Ертӳҫине Пьер де Кубертена лартнӑ. Шӑпах ун чухне Олимп вӑййисене чӗртсе тӑратма йышӑннӑ. Ҫак куна халалласа 26-мӗш ҫул Пӗтӗм тӗнчери Олимп кунӗ иртет. Раҫҫейре кӑҫал ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70, Мускавра Олимпиада иртнӗренпе 35 ҫул ҫитнине халалланӑ. Олимп кунӗнче вӑрӑм дистанцисене чупусем йӗркелеме сӗннӗ. Шӑпах ҫак спорт тӗсӗпе кирек кам та туслашма пултарать. Ятарлӑ вырӑн та, спорт инвентарӗ те кирлӗ мар. Раҫҫей спортсменки Ирина Скворцова Шупашкарти Олимпийский стадионта пуҫтарӑннисене уяв ячӗпе саламланӑ май паян пурте спортсмен тата ҫӗнтерӳҫӗ пулнине палӑртрӗ. Эсир шӑрӑх ҫанталӑк пулнине пӑхмасӑр кунта килни пысӑк ҫитӗнӳ терӗ. Олимп кунӗ пилӗк ҫухрӑмлӑ чупуран пуҫланчӗ. Кунта тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Чи пӗчӗккисенчен пуҫласа аслисем таранах. 80 ҫулти Александр Захаров халӑх йышлӑ хутшӑнакан ӑмӑртусене яланах килет. Пурне те куллен чупма сӗнет вӑл. Чупасси вӑл вӗт эпӗ тепӗр хут калап, наверное, все-таки пӗтӗм организм ӗҫлет. Александр Новиков пилӗк ҫухрӑмлӑ дистанцие пуринчен малтан чупса тухрӗ. Профессионаллӑ спортсменшӑн ку пысӑк ҫитӗнӳ мар паллах. Анчах сывлӑхран пӗлтерӗшлӗрех парне пулма та пултараймасть тет вӑл. Тренерпа калаҫнӑ. Калаҫрӑмӑр та тренировка вырӑнне ҫак старта участвовать шутларӑмӑр вара. Ирхине чупма тухмалла. Лайӑхрах пурӑнма пулать спортпа. 1980-мӗш ҫулти Мускаври Олимпиадӑра ӑмӑртусем спортӑн 21 тӗсӗпе иртнӗ. Олимп кунӗн программи те анлӑ пулчӗ. Дартс, пляж волейболӗ, баскетбол, футбол. Ҫамрӑксем урам баскетболне килӗштерни палӑрчӗ. Кунта 30 команда тупӑшрӗ. Паян Чӑваш Енре Олимп кунӗпе танах сывлӑх кунӗ. Стадионсем, бассейнсем, тренажер залӗсем пурне те тӳлевсӗр йышӑнаҫҫӗ. Аса илтеретӗп, сывлӑх кунӗ уйӑхне пӗрре иртет. Футбол турнирне вара хамӑр регионти командӑсем ҫеҫ мар, Кировран та спорт ветеранӗсем ҫитнӗ. Шӑпах вӗсем ҫӗнтерӳҫӗ ятне тивӗҫрӗҫ те. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Расиль Мухаметов. Канмалли кунсенче Раҫҫейре ҫамрӑксен кунне уявларӗҫ. Вӑл шутра Шупашкарта та. Кунта сӑрӑсен фестивалӗ иртрӗ. Хӗвеллӗ ҫанталӑк, ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑм, илемлӗ кулӑ вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Шупашкар ҫамрӑкӗсем ҫуллахи пӗр куна тата та хаваслӑрах, капӑртарах тума шутларӗҫ. Холи сӑрӑ фестивальне пуҫтарӑнчӗҫ вӗсем. Холи Индирен килнӗ йӑла-йӗрке. Ӑна ҫуркунне уявлаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра чирлекен йышлӑ пулнине кура типӗтнӗ курӑк пӗрчисене пӗр-пӗрин ҫине ывӑтнӑ. Паян ҫак уяв хӑйӗн авалхи шухӑшне ҫухатнӑ пулин те тӗнчипех сарӑлнӑ. Ҫынсем пӗр-пӗрне тӗрлӗ тӗслӗ сӑрӑпа сапаҫҫӗ. Ҫак кун пурте ирӗклӗ, хаваслӑ, никамӑн та хурлӑхлӑ пулма. юрамасть тата пӗр-пӗрне ҫиленмелле мар. Ҫавӑнпах сӑрӑпа сапнӑшӑн кӳренмеҫҫӗ, пачах тепӗр майлӑ. Сӑрӑ сапакан ырӑ сунать теҫҫӗ. Сӑрӑ фестивалӗ Шупашкарта виҫҫӗмӗш хут иртет. Республикӑра пурӑнакансем, уйрӑмах ҫамрӑксем, уява килӗштерме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Йӗркелӳҫӗсенчен пӗри Василий Федоров пӗлтернӗ тӑрӑх, кун пек уявсене пӗччен ирттерме ҫук. Ҫавӑнпа та Ростелеком компание шухӑша пурнӑҫа кӗртме пулӑшнӑшӑн тав тӑваҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫул тӗп спонсор вӑл. Ҫамрӑксен пуҫарӑвне яланах хапӑл эпир, теҫҫӗ Ростелеком компанире ӗҫлекенсем. Фестивале килнисем Раҫҫейри чи пысӑк провайдер парнисене те ҫӗнсе илме пултараҫҫӗ. Пурте Ростелеком баннерӗ умӗнче сӑн ӳкерӗнме пултарчӗҫ. Халӗ ВКонтакте сайтра Ростелеком страницинче сасӑлав пырать. Ҫӗнтерӳҫе шӑпах эсир палӑртатӑр. Канмалли кунсенче регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курав хӑйӗн ӗҫне вӗҫлерӗ. Малалла унти хӑш-пӗр экспозиципе паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Никӗс ярса ҫурт лартма, унӑн тулашне илемлетме пулӑшаҫҫӗ вӗсем. ГИС-21 компани строительство енӗпе чылай ҫул вӑй хурать. Ҫавӑнпа Чӑваш, Мари республикисенче пурӑнакансем вӗсен аллисем ылтӑн пулнине пӗлеҫҫӗ. ГИС-21 фирмӑра тӑрӑшакансем ҫурт тунӑ чухне йывӑҫ, кирпӗч, монолит плитасемпе усӑ кураҫҫӗ. Эпир кил-ҫурт туса пӗтернӗ хыҫҫӑн йӗри-тавра обустройство та тӑватпӑр. Унта брусчаткисене хуратпӑр, заборӗсене тытатпӑр, канализаци, водопровод, электричество веҫех кӗртсе паратпӑр. ГИС-21 компанире ӗҫлекенсем клиент кӑмӑлне тупма пӗлеҫҫӗ. Ҫурта ҫӗклеме пуҫличчен тавралӑха тишкереҫҫӗ. Инженерипе геологи енӗпе йӑлтах тивӗҫтерсен ҫеҫ строительство ӗҫне пуҫӑнаҫҫӗ. Аслӑ пӗлӳллӗ специалистсем ӗҫе кал-кал пурнӑҫлаҫҫӗ. Пирӗн специалистсем питӗ ӑста. Вӗсем яланах вӗренеҫҫӗ, вӗсене эпир вӗрентетпӗр. Прорабсем, мастерсем, бригадирсем пурте высшее образованиепе. Монтажниксем тоже, ну, технический образованисӗр эпир вӗсене пӗрне илместпӗр. Вот, хамӑр та яланах вӗрентсе пыратпӑр. Компанин хӑйӗн проект бази те пур. Каталогра 70 ытла тӗслӗх. Пӗри те тивӗҫтермесен хӑйне евӗрлӗ проект хатӗрлеме ГИС-21 компани хӑех пулӑшать. Енчен те ҫурт макечӗ пулсан тӑватӑ-ултӑ уйӑхран ҫӗнӗ ҫурта куҫма пулать. Стройкӑра яланах бригадир, мастер пулни те пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа пурте ӗҫе пӗлсе, яваплӑха туйса пурнӑҫлаҫҫӗ. ГИС-21 строительство компанин ӗҫӗ-хӗлӗ пирки тӗплӗнрех ГИС-21 Пончо ру сайтра пӗлме пулать. Паян бизнес аталанӑвӗнче реклама тӳпи пысӑк. Фирма е компани уҫни ҫителӗксӗр. Тавар илекенсене илӗртме пӗлмелле. Паха реклама вара тавар тупӑшне те ӳстерет, фирма ятне те ҫӗклет. Республика кунне халалланӑ регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем 22-мӗш курава килекенсене Citybox рекламӑпа производство компанийӗ хӑйӗн ҫӗнӗлӗхӗсемпе туллин паллаштарчӗ. Citybox пӗрлешӳ вывески Тут РФ брендпа ӗҫлекенскер тулаш реклама тӑвать. Пирӗн пысӑк производственная база, унта питӗ высококвалифицированный специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Хамӑрӑн никама та перезаказывать тумастпӑр, пурте веҫ ӗҫне эпир хамӑр тӑватпӑр. Транспорт ҫинчи реклама, ҫул хӗрринчи баннер, пысӑк кӳлепесем, флагшток, вывеска е куҫӑмлӑ стенд. Citybox клиент шухӑшне кӗске хушӑра тата пысӑк пахалӑхлӑ туса кӑларма хатӗр. Каҫхине вара асӑннӑ пӗрлешӳ тӑвакан ҫутӑ курупкисем, чупакан сӑмахсем тата ытти реклама конструкцийӗсем тавар туянакансене илӗртеҫҫӗ, клиентсен шутне ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Citybox-па эпир ҫулталӑк ытла ӗҫлетпӗр. Ҫак выставкӑна та вӗсем пире йӗркелеме пулӑшнӑ. Кӗске вӑхӑтра пирӗн проект тӑрӑх вӗсем детальсене заказать туса пӗр кун хушшинче пурнӑҫланӑ. Эпир вӗсен ӗҫӗпе питӗ кӑмӑллӑ. Citybox компани ҫулталӑк кӑна ӗҫлет, анчах вӑл уявсем умӗн пӗрре мар хуламӑра капӑрлатнӑ. Европа чемпионачӗ, Республика кунӗ тата ытти мероприятисем тӗлне реклама хатӗрӗсемпе тивӗҫтернӗ. Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курава илемлетме тата информаци стенчӗсем хатӗрлеме те Citybox компание шанса панӑ. Бизнеса аталантарас текенсене Citybox компани пулӑшма хатӗр. Хушма информацие телефонсемпе ыйтса пӗлме май пур.